Usia boleh berhenti, amal jariah terus mengalir walau sesudah mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak raja menembak balam jatuh di tengah semak. Dari bunyi sambutan salam, nampaknya jamaah belum makan nasi lemak. Apa kabar semua hadirin hadirat, sehat semua? Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. YB Datuk Insinyur Syahilmi bin Yahya, Menteri Kerja Raya Sabah, Ahli Parlimen P173 Putatan. Yang berbahagia Profesor saya sendiri. Yang berbahagia Tuan Masawi bin Haji Saleh, Pegawai Daerah Putatan merangkap Pengurusi Badan Dakwah Daerah Putatan. Yang berbahagia Datuk Malai Ali bin Malai Ahmad, Timbalan yang di-Pertua MUIS. Yang berbahagia Ustazah Aisyah Uddin, Pegawai Tadbir Ugama Daerah mewakili Pengarah Jabatan Hal Ehwal Islam Negeri Sabah. Datuk Sri Rashid Liau, tuan-tuan puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua yang berhadir ini insya-Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Orang Makkah disebut Makki, orang Mesir Misri, orang Yaman Yamani, orang Irak Iraki, orang Putatan Putatani, orang Banjar Banjari, orang Bugis Bugisi. Membangun ummah Madani. Madani itu diambil dari kata Madinah. Iya, huruf iya yang ada di ujung tu dalam nahwu, grammar bahasa Arab namanya ya nisbat. Dia dinisbatkan kepada suatu negeri, atau dinisbatkan kepada suatu nasab, atau dinisbatkan kepada suatu orang, maka disebut dengan Makki, Madani dan seterusnya. Maka ketika kita sebut membangun ummah Madani, makna Madani kita ingin seperti Madinah. Itulah dia Al-Madinah Al-Munawwarah. Nama awalnya bukan Madinah, nama awalnya Yathrib. Yathrib, tanah banyak kuman, tanah banyak penyakit, tanah banyak binatang berbisa, tanah tak elok, tanah buruk, tanah busuk. Yathrib. Nabi semua yang tak elok Nabi ubah. Cubalah kita bayangkan bila kita berjumpa dengan orang-orang bertanya pada kita, Ustaz Somad nak ke mana? Saya nak pergi ke tanah busuk banyak penyakit. Kita rasa tak selesa. Maka diubah Nabi namanya Al-Madinah. Al-Madinah artinya kota yang membangunkan peradaban Islam, civil society, yang membangkitkan Islam. Al-Munawwarah, yang terang benderang dengan cahaya. Maka nama kota, nama kampung, nama orang, nama manusia pun Nabi ubah. Ada orang namanya, nama dia pula Husain. Husain artinya dinding. Cubalah kalau kita jumpa orang yang saya hormati, Tuan Dinding, tapi dirubah Nabi namanya menjadi Abdullah, nama ayah dia Salam, Abdullah bin Salam. Ada orang nama dia Abdul Ka'bah. Mana boleh menghambakan diri pada Ka'bah, musyrik. Abdul Ka'bah. Diubah Nabi namanya menjadi Abdullah, nama ayah dia Kuhafah, Abdullah bin Abi Kuhafah. Anak perempuan dia menikah dengan Nabi, maka dia dipanggil dengan Abu Bakar Siddiq. Ada orang namanya Abdus Syams, hamba matahari. Tak boleh menghambakan diri kepada matahari. Diubah Nabi namanya menjadi Abdul Rahman, nama ayah dia Sakhar, nama kampung dia Daus di Yaman.
maka dipanggil dia Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dausi. Nama yang paling elok adalah nama yang menghambakan diri. Hamba, sahaya, miskin, susah, tak ada apa-apa. Tapi kemudian manakala nama dia disandingkan dengan nama Allah, dia menjadi mulia. Nama yang paling elok, nama yang paling rendah, paling hina, tiada punya apa-apa. Kemudian bersanding nama dia dengan nama Allah. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Somad. Tak boleh nama Abdul Ka'bah, tak boleh nama Abdul Syams, tak boleh nama Abdul Uzza, tak boleh nama Abdul Lata, tak boleh nama Abdul Manat. Maka Abdul mesti disandingkan dengan Asmaul Husna yang ada di atas. Abdul Nafi', Abdul Nur, Abdul Hadi, Abdul Ghani, Abdul Muqsid, Abdul Jalal, Abdul Quddus, Abdul Salam, sesuai dengan Asmaul Husna. Walillahil Asmaul Husna, Allah punya nama yang baik-baik. Nah, kalau kita nak membangun ummah Madani ini, apa yang boleh kita ambil dari kota Al-Madinah Al-Munawwarah? Sebab orang bila tak tahu, dia pergi Madinah, dia pergi Mekah, balik dari Madinah, orang Putatan tanya dia, awak balik dari Madinah? Ya, saya dari Madinah. Apalah yang boleh kita ambil dari Madinah? Ada celak, ada batu cincin, ada kurma ajwah. Itu semua elok. Yang guna celak elok untuk ubat mata, yang guna cincin pun elok juga. Saya pun kadang-kadang pakai cincin. Yang guna makan kurma ajwa, kurma Nabi, elok juga. Mantasabbaha, siapa yang pada waktu subuh pagi dia makan 7 biji kurma ajwa, maka dia selamat daripada sihir. Jadi siapa yang ada kena rasa-rasa kena sihir, makan 7 biji. Kalau ada orang yang tak percaya, saya tak percayalah Ustaz, makan 7 kurma Nabi, kurma ajwah itu orang kena sihir. Cuba makan 7, selepas tu cari tukang sihir. Mudah-mudahan Allah jaga kita semua dari sihir-sihir, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Nah, apa yang boleh kita ambil dari Madani Madinah itu? Banyaklah yang kita boleh ambil, tapi saya dimaklumkan nanti Ustaz bicara sampai pukul 10. Selepas itu ada soal jawab pukul 10 hingga 10.10. Selepas itu baca doa hingga 10 suku. Selepas itu Ustaz Somad pun akan terbang menuju Lahad Datu. Selepas itu esok pula ke Bungawan. Selepas itu balik ke Kota Kinabalu. Esok petang balik ke Kuala Lumpur. Dari Kuala Lumpur balik ke Riau, Sumatera, kampung halaman saya. Yang boleh kita ambil dari Madani Madinah ni ada 5. Mudah-mudahan yang 5 ni boleh kita ingat, insyaAllah. Amin. Bagi yang boleh menulis, tulis. Yang tak ada tulis, tak apa-apa. Sebab yang saya cakapkan ni direkod, boleh ditonton ulang di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share and comment. Yang pertama yang boleh kita ambil dari Madani ni adalah dia mesti ada leader, ada pemimpin. Belum pernah dalam sejarah Islam, Islam tiada pemimpin, tak boleh. Satu malam dengan pemimpin yang zalim lebih baik daripada 60 tahun tanpa pemimpin. Makanya Nabi Muhammad SAW meninggal, diganti Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar meninggal, naik Umar bin Khattab. Umar meninggal, naik Utsman bin Affan. Terima kasih. Utsman meninggal, naik Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib meninggal, naik Sayyidina Al-Hasan. Hasan meninggal, naik Muawiyah. Muawiyah meninggal, naik anak dia Yazid bin Muawiyah. Jadi tak pernah Islam ni kosong daripada pemimpin. Maka ketika Islam datang, ada orang yang diangkat oleh ahlul halli wal aqdi menjadi orang yang ada kuasa. Bahasa Arabnya kuasa itu sultah. Orang yang ada kuasa itu sebut dengan sultan. Sultan diambil daripada sultah, dia yang ada kuasa. Atau disebut juga dengan malik. Malik artinya raja. Islam datang membawa konsep politik, mesti ada pemimpin. Maka Nabi Muhammad SAW adalah pemimpinnya selama 10 tahun.
10 tahun Nabi Muhammad SAW memimpin kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Bila kita menghadap ke kiblat, panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh pergi umrah nanti insyaAllah. Menghadap ke arah ke kiblat. Bila kita menghadap ke kiblat, ni tempat Nabi jadi imam, sebelah kiri ada kubur Nabi. Kubur Nabi itu adalah bilik Nabi bersama Sayyidatuna Aisyah. Sebab Nabi bila dia meninggal, jenazahnya tak diangkat dari tempat dia meninggal itu, digali di bawah tanah bilik kamar, bilik tidur, dikuburkan di dalam. Jenazahnya tak dibawa keluar. Lalu kemudian bilik Sayyidatuna Aisyah itu menjadi kubur Nabi Muhammad SAW. Di belakang bilik Sayyidatuna Aisyah, bilik Sayyidatuna Fatimah bersama Sayyidina Ali, Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Al-Husain. Makanya bilik kubur yang ada sekarang itu dulu ada 2 rumah. Rumah Nabi dengan Sayyidatuna Aisyah dan rumah Sayyidina Ali dengan Sayyidatuna Fatimah. Begitulah kehidupan mereka dulu. Di situ ada beberapa tiang. Tiang itu bahasa Arabnya ustuanah. Ada tertulis di tiang itu ustuanatul wufud. Wufud maknanya tetamu-tetamu datang dan Nabi duduk di bawah tiang itu. Itulah kenapa di tiang itu ada tulisan ustuanatul wufud, sebab Nabi menunggu tetamu-tetamu yang datang. Di samping tiang ustuanatul wufud itu ada satu tiang lagi namanya ustuanatul haris. Ustuanatul haris maknanya penjaga, sebab Sayyidina Ali tegak menjaga Nabi Muhammad SAW. Bila nanti pergi masuk Taman Raudhah, sembahyang sunat dulu, selepas sembahyang sunat cepat berzikir, berdoa. Jangan nak cari tiang tu, tegak-tegak cari tiang, dihalau polisi. Haji, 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 haji. Apa yang ingin saya sampaikan? Bahwa Nabi Muhammad SAW bukan hanya setakat imam sembahyang, tapi dia adalah pemimpin negara. Itu maka ada seorang tak Islam, dia tulis, namanya Michael H. Hart. Dia tulis 100 ranking influential person in history. 100 manusia di dunia ini yang number one-nya adalah Nabi Muhammad SAW. Nabi Musa ada, Nabi Isa ada, Siddhartha Gautama ada, semua ada. Tapi yang dia buat number one adalah Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Sebab Nabi Muhammad bukan hanya setakat pemimpin spiritual, bukan hanya setakat pemimpin agama, tapi juga dia adalah memimpin negara. Mana bukti-bukti bahwa Nabi Muhammad itu memimpin negara? Dia berkirim surat. Berkirim surat, suratnya dibawa oleh seorang utusan bernama Hatib bin Abi Balta'ah. Surat itu dibawa menyeberang Laut Merah sampai ke sebuah negeri namanya Alexandria. Alexandria adalah kota yang diasaskan oleh Alexander the Great. Nama pemimpin di Alexandria masa itu namanya Jirjis. Nama gelar dia Muqawqis. Surat Nabi dia baca, Aslim taslam, masuk Islamlah engkau maka engkau akan selamat dunia akhirat. Lalu kemudian surat Nabi itu dia cium, dia bagi minyak wangi, dia masukkan dalam box kayu, dia balas surat Nabi itu dengan asal banha. Ada satu kawasan di Mesir namanya Banha, di situ banyak madu. Dia bagi madu, dia kirim ke Nabi. Madu itu diminum oleh Nabi. Makanya ada orang sekarang bertanya ke saya, Ustaz Somad, ini saya ada dapat minum, ada dapat kuih, ada dapat madu dari orang tak Islam. Saya takut nak minum. Kenapa kamu takut? Sebab dia tak Islam. Bagi saya, biar saya habiskan. Nabi terima. Muqawqis tak Islam. Kemudian Nabi Muqawqis Jirjis tadi kirim pula seekor biral. Biral ni lebih besar daripada keledai, himar, lebih kecil daripada kuda. Dan Nabi menggunakan itu di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Ini dalil kita boleh menerima hadiah orang tak Islam. Kemudian Nabi pula dikirim kain. Kain itu disimpan oleh Nabi Muhammad SAW. Lalu kemudian dia kirim 2 perempuan. Satu perempuan itu bernama Maria Al-Qibtiyah. Dari Maria Al-Qibtiyah inilah Nabi punya anak lelaki namanya Ibrahim. Meninggal umur 18 bulan. Kuburnya di samping Masjid Nabawi.
di pintu keluar bila kita berziarah makam Nabi, ada pintu keluar namanya Babul Baqi. Babul Baqi sebab dia mengarah ke Baqi. Lepas sembahyang subuh kita terus ke Baqi. Di Baqi itulah ada makam anak Nabi namanya Ibrahim. Mak daripada Ibrahim ni namanya Maria Al-Qibtiyah. Maria Al-Qibtiyah ini adalah hadiah yang diberi oleh Raja Mesir yang tak Islam, tapi Maria masuk Islam. Apa maknanya? Nabi berkirim surat. Surat sekarang ni maknanya surat presiden kepada presiden, government to government. Surat yang ditulis Nabi ini bukan Nabi yang tulis, ada sekretari Nabi namanya Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit berkata, ta'allamtuha wa hadaqatuha. Saya belajar bahasa Hebrew language, bahasa orang Yahudi. Berapa lama? Nisfa syahrin, setengah bulan. Begitulah smartnya translator Nabi. Surat orang Yahudi yang ada ke Nabi, dia terjemahkan. Surat Nabi untuk mereka, dia tuliskan. Yang menuliskan surat Nabi. Jadi Nabi ada sekretari, Nabi ada pengawal, Nabi ada menteri, Nabi ada utusan. Lalu kemudian Nabi pula mengirimkan surat kepada Raja Rom namanya Hirqal atau Heraklius. Heraklius membaca surat Nabi, aslim taslam, masuk Islamlah engkau maka engkau akan selamat. Wa illa fa'alaika dzambul arisiyin. Kalau engkau tak nak masuk Islam, semua dosa rakyat engkau yang akan menanggung. In taslam falaka ajrani. Kalau engkau masuk Islam, kau dapat 2 pahala. Pemimpin yang adil, kalau dia adil, dia dapat 2 pahala. Pahala dirinya dan pahala rakyatnya. Tapi kalau dia tak adil, dia tak amanah, dia dapat 2 dosa. Dosa dia tak amanah dan dosa rakyatnya yang tak amanah. Kata Nabi, falaka ajrani, kau dapat 2 pahala. Wa illa, kalau engkau tidak amanah, fa'alaika dzambul arisiyin. Semua dosa orang Rum engkau yang akan menanggungnya. Rupa-rupanya Heraklius ni pun juga memuliakan Nabi. Surat Nabi dia simpan baik-baik. Lalu kemudian Nabi berkirim surat kepada Raja Kisra. Kisra ini negerinya namanya Persia. Persia ni dia ambil surat Nabi, dia kuyak surat Nabi. Kemudian yang membawa surat itu bercerita kepada Nabi, ya Rasulullah, laqad mazzaqa Kisra. Kisra sudah mengkoyak surat engkau. Apa kata Nabi? Mazzaqallahu mamlakatahu. Allah akan mengkoyakkan kerajaannya. Betul, Kisra mati, kemudian digantikan anak perempuan dia. Anak perempuan dia ni tak ada kepakaran memimpin, tak ahli politik. Lalu kemudian apa kata Nabi? Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'ah. Persia akan hancur sebab dipimpin oleh anak Kisra. Nama rajanya Kisra, nama anak perempuannya Buran. Buran ni tak ada kepakaran politik, masih kecil lagi, dilantik. Lalu kemudian negeri itu pun hancur. Datang Umar bin Khattab. Umarlah yang mengislamkan Persia. Persia ni majusi, menyembah api. Kemudian orang majusi ini ada yang dendam sakit hati, dia tikam Umar bin Khattab. Itulah yang membunuh Umar bin Khattab, namanya Abu Lu'lu'ah. Jadi mereka ini sebenarnya sakit hati sebab Umar bin Khattab sudah mengislamkan Persia. Persia itu sekarang adalah Iran. Orang-orang Persia ini sampai kepada Uzbekistan, sampai kepada Tajikistan, sampai kepada Kazakhstan. Sebab orang Persia ini zaman dulu bukan sebuah negara kecil macam sekarang, tapi dia negeri yang amat sangat besar. Jadi yang boleh diambil dari Madani yang pertama adalah mesti ada leader. Bila kita baca ayat as-sariqu, pencuri lelaki, was-sariqatu, pencuri perempuan, faqta'u aydiyahuma, potong tangannya. Siapa yang boleh potong? Saya tak boleh. Lalu kemudian bila kita baca ayat az-zaniyatu, pezani, pezina perempuan, waz-zani, pezina lelaki, farjumuhumal fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Dia mesti dicambuk cemeti 100 kali. Siapa yang boleh lakukan? Tak boleh kita. Saya lepas imam sembahyang, lepas turun khutbah Jumat, tiba-tiba datang orang, Ustaz Abu Somad, mohon maaf saya dah buat dosa, tolonglah hukum saya. Saya tak boleh, sebab saya bukan ulil amri, sebab saya bukan pemimpin. Maka bila kita baca dalam ayat Al-Quran, ati'ullah, ta'ala kepada Allah, wa ati'ur rasul, ta'ala kepada Rasulullah, wa ulil amri, pemimpin.
Coba baca ayat sebelumnya. Yang mana yang pemimpin itu? Innallaha ya'murukum an tu'addul amanat. Orangnya amanah. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Kalau dia menetapkan hukum, hukumnya adil. Itulah dia Sayyidina. Sayyidina artinya pemimpin kita. Wa maulana, penolong kita. Wa syafi'ina, pemberi syafaat kepada kita. Wa qurrati a'yunina, orang yang sejuk di pandangan kita. Sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas Nabi Muhammad meninggal, la nabiyya ba'dah, tak ada lagi nabi selepas Nabi Muhammad. Ini sekarang banyak nabi-nabi palsu mengaku-ngaku nabi. Nabi Muhammad itu bukan yang last sekali, kata dia. Ada nabi lagi selepas Nabi Muhammad. Ini nama dia, ada dalam surah As-Saff. Ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Siapa nama nabi kamu? Muhammad. Nah, itu Muhammad bukan yang last. Yang last sekali Ahmad. Ini nama dia. Itulah dia mengaku Ahmadiyah. Kafir. Sebab tak ada lagi nabi sesudah Muhammad SAW. Tapi sebenarnya kalau anak-anak kita ajarkan mengaji yang betul, dia boleh mendebat dengan akal. Tak usah pakai dalil, tak usah pakai Quran, tak usah pakai hadis, pakai akal saja. Kalau ada orang mengaku nama saya ada dalam Quran, maka saya nabi. Ini dia. Anak kita yang mengaji, dia boleh balikkan dalil itu. Oh, jadi kalau orang ada namanya dalam Quran berarti dia nabi. Ya. Kalau begitu ada nabi lagi last. Siapa nama dia? Nasrullah. Kenapa? Ini ada ayat. Iza jaa nasrullah. Kalau begitu selepas Nasrullah ada lagi nabi lagi. Siapa dia? Ini last sekali di ujung nama dia. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Guna akal. Orang kalau dia pakai akal, pakai fikiran, afala ta'qilun, kenapa tak guna akal? Afala tatafakkarun, kenapa tak berfikir? Afala tatazakkarun, kenapa tak ingat? Memang Allah bagi kita wahyu Al-Quran. Al-Quran datang dari Allah, tapi Allah juga bagi kita akal. Makanya siapa yang wajib sembahyang, baligh berakal. Siapa yang wajib puasa, baligh berakal. Maknanya kalau ada orang yang tak ada akal, dia tak sembahyang. Suami saya tak sembahyang, Ustaz, maknanya dia belum baligh, belum berakal. Siapa yang boleh tak sembahyang, tak puasa? Rufi'al qalam. Qalam, pena dia, semua mencatat. Pergi tazkirah, pergi i'tikaf, pergi mengaji. Tapi ada orang yang pena dia tak mencatat amal. Rufi'al qalam, penanya diangkat. Siapa dia? Anin naim hatta yastayqiz, orang tidur. Makanya siapa yang nak berkelahi, nak buat dosa masa tidur itulah. Yang kedua, anis sabi hatta yahtalim, budak kecil hingga akil balik. Makanya kalau ada orang tua, ibu bapa heran menengok anak dia. Kenapalah anak saya ni nakal, Ustaz? Sebab dia tahu amal dia belum dicatat lagi. Yang ketiga, anil majnun hatta yafiq, orang gila hingga dia sembuh, sihat. Jadi kita ni kalau ada yang buat salah, buat dosa, cubalah kita tengok-tengok diri kita. Budak kecil, kita dah tua. Tidur, kita dah jaga. Tinggal yang ketiga lagi. Mudah-mudahan Allah bagi kita kesehatan zahir dan batin, insyaAllah. Jadi dalam Islam tidak pernah ada Islam ini tanpa pemimpin. Cubalah tengok. Dari mula Semenanjung menyeberang ke Pulau Sumatera, pergi pula di Pulau Sumatera paling ujung sekali Aceh. Aceh dipimpin oleh Sultan Iskandar Muda. Pergi pula kita ke Borneo, di Pontianak, di Sabah, di Sarawak, bahkan sampai ke Papua. Saya pergi ke Papua dari Jakarta ke Makassar, dari Makassar ke Papua. Rupa-rupanya di Papua pun raja-rajanya banyak. Maka ada satu kawasan disebut dengan Raja Ampat. Kita raja satu je, dia 4 raja. Saya tanya, banyak ke raja-raja di sini? Oh, di sini raja-raja dulu, Ustaz, dan mereka lah yang membawa Islam kemari.
Dan saya nak tengok mana bukti-bukti Islam dulu sampai ke Papua. Mereka tunjukkan ada Quran yang cover dia dari kulit rusa, lalu kemudian isinya pula kulit kayu. Al-Qurannya tulis tangan. Maknanya Islam tidak hanya datang setakat mengajarkan sembahyang, puasa, zikir, baca Quran. Islam bukan hanya akhlak, tapi Islam mengajarkan kepemimpinan. Makanya kenapa umat Islam ini kuat? Sebab ada raja-raja, ada sultan-sultan. Apa kata Abdurrahman Ibn Khaldun? Ar-ra'iyah ala dini mulukihim. Rakyat itu ikut agama raja-rajanya. Kalau rajanya suka mengaji, suka ke masjid, suka kepada agama, maka rakyatnya pun juga takut kepada Allah. Mudah-mudahan Allah jadikan pemimpin kita pemimpin yang adil, amanah, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sab'atun yuzilluhumullah. Ada 7 golongan manusia nanti yang di akhirat itu dia tak kena panas, dia dapat naungan arash. Sab'atun yuzilluhumullah. Yang pertama yang dapat naungan bukan ustaz, bukan Abdul Somad. Yang pertama yang dapat naungan daripada 7 golongan ini adalah imamun adilun, pemimpin yang adil. Seandainya doa engkau makbul, kata Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hambali, imam mazhab yang keempat, seandainya doa engkau makbul dan doanya cuma satu, jangan minta suami yang soleh. Kenapa? Sebab kita kalau hanya dapat suami yang soleh, yang dapat kesolehannya hanya kita sendiri. Mohon maaf. Puan kalau suaminya soleh, boleh dibagi dengan orang lain. Ada hadis bunyinya as-sukutu alamatur ridha. Diam tanda bersetuju. Sebab anak gadis bila dia dipinang, sebelum akad nikah, biasanya anak perempuan tu ditanya dulu. Dulu anak perempuan tak ikut dalam akad, dia dalam bilik. Cuba tanya anak gadis di dalam, dia bersetujukah dengan pernikahan ini? Lalu kemudian ditanya, diutuslah satu orang ke dalam bilik untuk bertanya, sudikah engkau menikah dengan lelaki yang ada di hadapan ayah engkau? Lalu kemudian dia tengok, dia pun diam. Diam tu maknanya as-sukutu alamatur ridha, diam tanda bersetuju. Zaman dulu begitu. Kalau zaman sekarang, dia intip dari balik pintu. Bila dia nampak, dia pun menjawab. Dia tak bercakap, hanya dengar suara saja. Tak usahlah kita cakapkan apa kata dia. Allah Subhanahu wa taala memberikan ada adab, ada malu, ada hasmah, ada haya dalam diri seorang perempuan. Begitulah Allah memberikan dalam Islam ini ada pemimpin. Kita ni semua pemimpin. Walaupun saya bukan raja, walaupun saya bukan ahli parlimen, tapi saya pemimpin untuk istri saya, untuk anak saya. Wahai para lelaki, walaupun engkau bukan ahli parlimen, walaupun bukan pemimpin kampung, tetap kita menjadi pemimpin di rumah kita sendiri. Ustaz Abdul Somad, ya, saya ni lelaki. Terus di rumah pun saya tak boleh jadi pemimpin. Kenapa? Saya takut pada istri saya. Kalau ada lelaki yang takut pada istri, berbahagialah. Kenapa begitu? Nanti bila dia mati, dia tak kena azab kubur. Bila malaikat nak azab dia, kata malaikat yang satu lagi, yang ini tak usah kita azab, sebab dia dah azab betul di rumah. Mestilah kita pemimpin di rumah. Sehelai rambut istri kita nampak orang, walaupun kita rajin sembahyang ke masjid, baca Quran, khatam ke Makkah, Madinah, umrah, haji, tapi kalau dia guna seluar pendek, sempit, kita akan dituntut di hadapan Allah. Kullukum ra'in, setiap kamu pemimpin, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, setiap kamu akan ditanya di hadapan Allah SWT. Yang pertama sekali adalah leader, pemimpin. Yang kedua adalah rakyat. Rakyat itu dari bahasa Arab, ra'iyah bahasa Arab. Sebab orang kita susah nak cakap ra'iyah, rakyat. Maka rakyatnya ini terdiri dari berapa? Penduduk Madani, Madinah, penduduknya ada muhajirin, ada ansar,
Ansor ini ada yang Arab namanya Aus, ada Arab namanya Khazraj, dan Madinah itu ada Yahudi tak Islam. Ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Quraizah, ada Yahudi Qainuqa, ada Yahudi Khaybar. Dan ada orang Arab, ada orang Habasyah. Habasyah itu Ethiopia sekarang. Jadi kalau kita hitung kira, dia beragam suku. Dia tidak hanya Arab Islam saja. Ada Arab, ada tak Arab, ada Ethiopia, ada Rom, ada bangsa Persia, ada Afrika, ada Aus, ada Khazraj, ada Muhajirin, ada Ansar, ada Yahudi, Bani Nadir, Bani Quraizah, Bani Qainuqa, Khaybar. Mereka boleh hidup harmoni, berpaduan, rakyat semua. Maka itulah kenapa kita pakai Madani. Kenapa? Sebab Madinah adalah contoh bagaimana orang Islam dengan tak Islam boleh duduk di tempat yang sama. Maka dalam Al-Quran dikatakan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kenapa yang dipakai Madani? Kenapa tak Makki? Kenapa tak Makkah? Sebab masa di Makkah, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan sebelum masuk Islam, Makkah tempat yang teraniaya masa Nabi hidup. 13 tahun di Makkah, tak boleh jadi contoh. Tapi setelah Nabi pindah ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, dia boleh hidup bersama, dia boleh berkawan. Adapun masalah beza agama, wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum. Ali bin Abi Thalib mengambil upah menimba air. Dia ambil air di perigi di rumah orang Yahudi. Lepas itu nanti dia kena bayar upah. Lalu orang mengadu kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, itu saudara engkau, menantu engkau, suami Fatimah, dia bekerja di tempat orang Yahudi. Kata Nabi SAW, sebab ini tak ada hubung kait dengan akidah, maka Nabi tidak melarang Sayyidina Ali mengambil upah. Tapi kalau dia terkait dengan akidah, man tashabbaha fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai orang tak Islam, maka dia sudah bagian daripada mereka. Jangan rosakkan akidah, jangan rosakkan iman, jangan rosakkan ibadah. Jaga akidah kita. Dalam Islam diajarkan orang baik kalau akidahnya tak betul, kita berakidah ahli sunnah wal jamaah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Di mana kampung orang Yahudi di Madinah? Namanya Khaybar. Di Khaybar itulah tanah yang paling subur. Hebat smartnya orang Yahudi. Dia pilih tanah yang paling subur, yang kurmanya elok, mahal, cantik. Disitulah dia membuat kebun kurma. Tapi kemudian mereka berkhianat. Mereka bersama dalam perang Ahzab. Yahudi, munafik, musyrik menyerang Nabi Muhammad, attack kepada Nabi Muhammad SAW. Maka datanglah sahabat Nabi dari Persia namanya Salman Al-Farisi. Kata Salman, kami ada strategi. Bagaimana supaya orang Makkah ini tak boleh masuk ke Madani, ke Madinah? Kita gali parit. Parit itu bahasa Arabnya khandak. Digalilah parit yang kira-kira kuda tak boleh melompat. Lalu kemudian ada pos tempat menjaga 7. Tempat 7 penjaga itu dijadikan masjid 7. Itulah kita bila pergi ke Madinah ada masjid 7. Kenapa masjid ini banyak betul? Sebab tempat menjaga-jaga menggali parit dulu itu dijadikan masjid yang sekarang disatukan menjadi masjid 7, tempat perang Khandaq. Kenapa disebut dengan perang Khandaq? Sebab strategi melawan orang Makkah dengan menggali perang. Disebut juga dengan perang Ahzab. Ahzab artinya beberapa kelompok yang bersatu untuk membunuh Nabi. Kelompok orang munafik, kelompok orang kafir musyrik, dan kelompok orang Yahudi. Itulah awalnya Yahudi terusir, terhalau. Bukan Nabi memerangi mereka. Nabi tak ada cabut pedang. Siapa yang tidak masuk Islam, pancung kepalanya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Islam ini datang dengan keselamatan. Tak ada Islam datang membunuh dengan permusuhan. Tak ada Islam datang dengan membunuh, memancung kepala orang. Tak ada.
Kalaulah dulu Islam datang dengan begitu, mungkin kita pun tak Islam, nenek moyang kita tak Islam. Kita masuk Islam sebab Islam ini datang dengan kebaikan, dengan kelembutan, dengan kebaikan. Ud'u ila sabili rabbik, ajaklah orang ke jalan Allah bil hikmah, dengan lembut, wal mau'izatil hasanah, dengan contoh yang baik. Kalaupun berdebat, wajadilhum, berdebatlah billati hiya ahsan, dengan cara yang baik. Pertama, ada pemimpin. Yang kedua, ada rakyat yang beragam puak, beragam suku bangsa, beragam bahasa, beragam warna kulit. Mereka boleh berpadu dan harmoni dalam masyarakat madani. Yang ketiga, ada tempat berkumpul. Tempat berkumpulnya adalah masjid. Maka Nabi tak ada office. Nabi menerima tamu di masjid. Nabi sembahyang, semua sahabat berkumpul. Datang tamu dari Najran. Orang Najran ini sempadan sekarang antara Saudi Arabia. Atas sekali Makkah, di bawah ini Yaman. Antara Saudi Arabia dengan Yaman ada sempadan, nama negerinya Najran. Di Najran ini orang tak Islam, Kristen. Orang Najran datang ke Madinah, nak tanya apakah Nabi Isa itu Tuhan atau anak Tuhan. Maka turunlah surah untuk Nabi Isa. Ada seorang lelaki namanya Imran. Imran punya istri namanya Hannah. Imran menikah dengan Hannah, tak ada anak. Dia bernazar nanti kalau punya anak, anaknya dijadikan sebagai penjaga Baitul Maqdis. Lahir seorang anak perempuan namanya Maryam. Maryam punya anak lelaki namanya Isa. Maka dibuatlah nama surah itu, nama datuk daripada Nabi Isa alaihissalam. Surah Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran. Turun satu surah lagi bercerita tentang ibu daripada Nabi Isa. Selepas surah Al-Kahfi, itulah dia surah Maryam. Ada dua surah khas untuk Nabi Isa. Pertama Ali Imran, yang kedua surah Maryam. Itu menunjukkan Quran itu datang dari Allah. Seandainya Quran itu buatan Nabi Muhammad, tentulah dia buat namanya surah Abdul Muttalib dan surah Aisyah, surah Fatimah dan surah Khadijah beserta surah Aminah. Tapi yang ada adalah surah Maryam. Dan Nabi manakala tetamu itu datang, Nabi menyambutnya di Masjid Nabawi. Itu menunjukkan bahwa tempat berkumpul kita masjid. Sekarang di mana kita berkumpul? Sekarang orang berkumpul di convention hall. Suara azan tak masuk, yang ada suara music, lampu terang benderang. Tak sedar makan, minum, cerita, meeting, tiba-tiba dah zuhur hilang, asar melayang, maghrib terbang, isyak pun tak ada. Balik ke rumah sembahyang jamak qasar. Mana ada jamak qasar tak musafir? Syarat jamak qasar mesti musafir. Ada 82 km. Kalau kitabnya Fikih Islam Sulaiman Rashid ada 89 km. Kalau dia pakai Fikih Islam wa Adillatu Syekh Wahbah Zuhaili, adapun yang tidak musafir maka dia tidak boleh qasar. Jangan sampai tinggal sembahyang. Tapi kalau kita berkumpul di masjid, maka kita semua berkumpul. Alhamdulillah, masjid kita cantik, Masya Allah, Tabarakallah. Saya tadi masuk, saya tanya, Tuan Haji, nanti kita program di Putatan nih, di mana program kita? Di masjid. Bila sampai tadi, bilik tempat akad nikah. Macam mana nih Datuk? Memanglah ini tempat bilik akad nikah Ustaz Somad. Kerusi dah siap semua. Masya Allah, rupanya kita mengaji di atas. Inilah yang paling elok. Supaya setiap masjid buat macam masjid Putatan nih. Supaya apa? Supaya orang menikahnya di masjid, akad di masjid. Kalau orang buat akad nikah di masjid, dia cerita pada anak dia, ayah, mak dulu nikah di mana? Nikah di masjid. Jom kita ke masjid, sebab dulu kami di masjid. Kata Nabi SAW, a'linu hadzal nikah. Kalau nikah jangan diam-diam, istiharkan. Waj'aluhu fil masajid, buat akadnya di masjid. Wadribu alaihi biddufuf, pukulkan gendang. Tala'al badru alaina. Tala'al badru alaina maknanya bulan purnama telah terang. Biasa pengantin sebelum keluar dari bilik disambut dengan Tala'al badru alaina.
Sebab tola'al badru alaina, Nabi itu putih terang benderang. Tapi bila dipukul gendang, tola'al badru alaina, yang keluar pengantin hitam. Itu sebenarnya doa. Walaupun dia hitam, istri dia senang. Kata orang, kenapa laki kau hitam? Hitam-hitam setampuk manggis. Walaupun hitam kau pandang manis. Nah, itu untuk menyenangkan hati orang yang dah sakit hati. Ada pemimpin, ada rakyat, ada tempat berkumpul, ada kanun, ada hukum hakam. Hukum hakamnya apa? Hukum hakamnya adalah Al-Quran. Tapi dalam Quran tak ada sembahyang subuh 2 rakaat. Dalam Quran tak ada puasa 30 hari. Dalam Al-Quran tak ada sembahyang zuhur 4 rakaat tak berbunyi. Dalam Al-Quran tak ada sembahyang isyak 2 rakaat berbunyi, 2 rakaat tak berbunyi. Di mana penjelasan? Yang ada dalam Quran, wa aqimus shalah alladzina yuqimunas shalah aqimis shalah. Makanya orang yang ingkar sunnah ini sebenarnya mereka ingkar Quran. Orang kalau ingkar sunnah dia takkan sembahyang. Kenapa? Karena dalam Quran tak ada cara sembahyang, niat, takbiratul ihram, iftitah, fatihah, ayat, ruku, iktidal, sujud, duduk anda terus sujud 2 rakaat, tasyahud, salam, tak ada. Itu semua ada dalam hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ati Allah ta'ala kepada Allah, wa ati'ur Rasul ta'ala kepada Rasul. Al-Quran dan sunnah. Taraktu fikum amraini, aku tinggalkan kamu 2 perkara. Kalau kamu pegang yang 2 ini, lan tadillu abada, kamu tak akan sesat selamanya. Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita bukan orang Arab. Kita tak boleh buka Quran, baca Quran, baca terjemah Quran. Kita bukan ahli Al-Quran, kita bukan ahli tafsir. Allah tinggalkan pada kita Quran, Nabi tinggalkan pada kita sunnah. Tapi kalau kita tak faham, kita tanya pada ulama. Al-ulama warasatul anbiya. Dalam bidang akidah, saya ikut Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, sifat 20, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam. Dalam bidang fiqh, saya ikut 4 mazhab. Mazhab paling tua Hanafi, nomor 2 Maliki, nomor 3 Syafi'i, nomor 4 Hambali. Tapi saya tak boleh ikut 4-empatnya. Saya ikut mazhab Syafi'i. Dalam bidang tasawuf, akhlak, saya ikut Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Nama kitabnya Ihya Ulumuddin. Inilah dia ahli sunnah wal jamaah. Dalam bidang akidah Imam Ash'ari, dalam bidang fiqh Imam Syafi'i, dalam bidang tasawuf Imam Al-Ghazali. Kita di Asia Tenggara ni, dari mula Moro Filipina sampai Patani Thailand, sampai Tumasik Singapura, sampai ke Jawa, Kalimantan, Sulawesi, Indonesia, sampai ke Semenanjung, Sabah dan Sarawak, Brunei Darussalam, semua kita sama. Akidahnya Asy'ari, fiqhnya Syafi'i, dan tasawufnya Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Ini adalah perundang-undangan Islam. Ada pemimpin, ada rakyat, ada tempat berkumpul, dan ada pula perundang-undangannya. Yang last sekali, yang kelima, apa ciri daripada sifat madani? Kita ada negeri kawasan. Makanya orang yang tak faham, masa itu ada kawasan, ini Makkah, ini Madinah. Yaman belum lagi. Ini Makkah, ini Madinah. Negeri Syam belum ada lagi. Manakala mereka menggali lubang untuk membuat parit khandak, rupa-rupanya besi itu kena ke batu. Bila besi kena batu, memancarkan cahaya. Bila cahaya itu nampak, kata Nabi, bila tadi cahaya dari besi ke batu, saya tengok Yaman. Yang kedua, ya Rasulullah, saya tengok Syam. Yang ketiga, ya Rasulullah, saya tengok Rom. 3 kali Nabi nampak. Apa maknanya? Yaman, kamu akan mengislamkan Yaman. Yaman saat ini 100% Islam. Itu mukjizat Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, saya tengok Syam. Syam saat ini adalah 4 negara. Syam, Palestin, Suriah, Lebanon, Jordan. Dan keempat-empatnya ini Islam. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Gaza, Palestin. Ketiga kali Nabi nampak Rom. Di mana Rom itu? Rom itu adalah Konstantinopel.
Konstantinopel 700 tahun selepas Nabi bercakap. Akhirnya Konstantinopel dipegang oleh orang Islam, diubah nama menjadi kota Islam, Istanbul, oleh seorang lelaki pemuda belia berumur 19 tahun, namanya Muhammad Al-Fatih. Muhammad Al-Fatih umur 19 tahun sudah menundukkan Konstantinopel, sudah menaklukkan Konstantinopel. Belia-belia sekarang umur 19 tahun, bila kita tanya, dulu Al-Fatih sudah menundukkan Konstantinopel umur 19, kamu sekarang umur berapa? 20. Apa yang sudah kamu tundukkan? Hati dia. Macam mana umat Islam ni nak maju? Maka tajuk kita ni Masya Allah Tabarakallah, membangun ummah madani macam kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Saya tengok jam yang di hadapan sudah pukul 10, sama dengan jam saya, tak ada ikhtilaf mereka. Itulah yang boleh saya sampaikan. Dimaklumkan bahawa sampai pukul 10 Ustaz Abdul Somad beri jawaban pertanyaan. Yang boleh saya jawab, saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, nanti saya bawa balik ke rumah, nanti saya jawab. Videonya akan diupload di YouTube, di Instagram, di TikTok. Yang belum follow, tolonglah follow. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasihat dan peringatan yang menyentuh jiwa. Sesungguhnya setiap kalimat yang disampaikan tadi ibarat permata ilmu menerangi hati, membimbing akal dan menghidupkan iman dalam diri kita. Majlis diteruskan lagi dengan memberi ruang kepada para hadirin bagi sesi soal jawab. Soalan betulkah Ustaz Abdul Somad sehingga hari ini Zionis Yahudi tidak dihancurkan oleh Allah supaya umat Islam berjihad memerangi mereka dan membebaskan Masjidil Aqsa? Saya bertanya kepada Profesor Tafsir di Al-Azhar, namanya Profesor Dr. Syekh Muhammad Jibril. Syekh Muhammad Jibril, ya, kenapa Allah menghancurkan kaum 'Ad, Allah menghancurkan kaum Samud, Allah menghancurkan kaum Madian, Allah menghancurkan kaum Iram, Allah menghancurkan kaum Fir'aun, Allah menghancurkan kaum Namrus, Allah menghancurkan Qarun tenggelam ke tanah. Kenapa Israel masih ada? Syekh Muhammad Jibril tersenyum dan dia tengok saya. Kalau Yahudi mati hancur, lalu engkau masuk surga pakai apa, kata dia. Jadi kita disuruh Allah berjihad. Siapkah pemuda belia Sabah ni pergi berjihad ke Palestin? Dari bunyinya macam tak siap. Ishkariman au mut syahidan, hidup mulia atau mati syahid. Jadi dalam hati kita mesti ada niat. Orang yang tak ada niat jihad dalam hatinya, dikhawatirkan dia akan mati jahiliyah. Siapa yang dulu mengambil Palestin dengan tenaganya, dengan raganya, nyawanya? Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi bukan orang Arab. Salahuddin Al-Ayyubi orang Kurdistan, sukunya Kurdi. Jadi bukan mesti orang Arab yang mengambil. Insya Allah panjang umur, sehat badan, anak cucu kita akan berjuang untuk Palestin, insya Allah. Kalaupun sekarang belum kita berjuang, berjuanglah dengan posting-posting di Facebook, berjuanglah dengan video, sedarkan umat ini. Tentu tantangannya banyak. Benarkah juga pertama tahun 1917 hingga 1957, selama 40 tahun penindasan yang menyakitkan di bumi Palestin. Yang kedua 1957, 1997, 40 tahun telah melakukan perlawanan dan perjuangan. Orang Yahudi masuk ke tanah Palestin tahun 1946. 1046
1946 nama muftinya namanya Amin Al-Husaini. Amin Al-Husaini menolong perjuangan orang-orang yang ingin merdeka dari penjajahan. Amin Al-Husaini lah yang datangi pemimpin-pemimpin Arab untuk mensupport perjuangan kita yang ada di Asia Tenggara. Mereka menolong pemimpin-pemimpin Islam untuk merdeka dari penjajahan, sebab mereka menjajah ini sebenarnya ingin menghancurkan Islam. Jadi tahun 1946 masih ada mufti. Barulah selepas 1946 Israel mengambil, sampailah sekarang 2025. Sekarang tanah tuh tinggal dua lagi. Yang atas West Bank, yang bawah adalah Gaza. Gaza ni nak mereka kosongkan, supaya kalau Gaza ni kosong, mereka tinggal ambil tepian barat. Selepas itu mereka nak ambil Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa ni nak diratakan dengan tanah. Di atas Masjidil Aqsa ni mereka akan bina King of Temple Solomon. Cuba tulis di Google King of Temple Solomon, nanti akan nampak binaannya. Mereka dah gambar, mereka dah buat, sebab mereka sedang menunggu namanya Mesiah. Mesiah yang mereka tunggu itulah dia Dajjal. Kita sebelum salam sembahyang minta perlindungan. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masih Dajjal. Mesiah bahasa Ibrani artinya menyapu. Menyapu. Sebab Mesiah ini menurut keyakinan mereka, bila dia sapu orang yang lumpuh boleh tegak berdiri. Bila dia sapu mata orang buta boleh menengok lagi. Bila dia sapu orang yang mati, dia boleh tegak hidup lagi. Bila dia tunjuk langit, ya sama imtiri, turun hujan. Bila dia tunjuk bumi, ya ardi umbuti, tumbuh tanaman. Bila dia sapu orang yang mati, dia tunjuk yang mayit, boleh tegak berdiri. Orang yang tak beriman menyangka dia Isa, padahal dia bukan Isa, dia bukan Al-Masih, tapi Al-Masih Ad-Dajjal. Maka kita diminta membaca surah Al-Kahfi malam Jumat, pagi Jumat, petang siang Jumat, membaca Al-Quran, berzikir, sembahyang, istiqamah, supaya di akhir zaman jangan kita terpesongkan oleh Al-Masih Ad-Dajjal. Mereka sudah menantikan kedatangan itu, sebab menurut keyakinan mereka, bila Mesiah ini datang, mereka akan memimpin alam semesta. Kerajaan mereka disebut dengan Great Israelian, yang batasnya dari dua sungai. Dari sungai Tigris yang ada di Irak sampai kepada sungai Nil. Sebab mereka membenanya. Coba tengok bendera Israel, atasnya ada biru, bawahnya ada biru, di tengahnya ada bintang segi enam. Bintang segi enam itu adalah lambang daripada simbol David. Sedangkan yang bawah ini adalah sungai Tigris, yang atasnya adalah sungai Nil. Mereka akan membina negara Big State Israelian, Great Israelian, yang wilayahnya dari dua sungai, sungai Tigris kepada sungai Nil. Nauzubillah. InsyaAllah akhir bagi Zionis Yahudi Israel berpandukan ayat Al-Ma'idah 26 tahun 2027. Yahudi Israel akan hancur, tidak berkuasa lagi. Allah tak ada sebut tahun, Nabi Muhammad SAW tak ada sebut tahun. Yang menyebut tahun 2027 itu adalah Syekh Muhammad Yasin, pemimpin Hamas. Dia berkata kemungkinan, tafaul namanya, doa harapan. Kita tak boleh salahkan, tapi kita mesti tahu ni cakap siapa. Jangan sampai kita cakap ini ada dalam Quran. Dalam Quran tak ada. Ini dalam hadis, hadis tak ada. Yang mengatakan 2027 itu adalah ijtihad dari Syekh Muhammad Yasin. Maka jangan kita cakap ini kalam Allah. Nanti kalau ada orang bercakap, apakah ini ada dalam Quran? Apakah ada dalam hadis? Apakah dia fatwa ulama? Ini bukan Quran, ini bukan hadis, ini bukan mazhab. Ini adalah ijtihad Syekh Muhammad Yasin, kata dia 2027. Kalau kita katakan ini dalam Quran tak ada. Nanti bila 2027 Palestina tak merdeka, nanti orang akan salahkan Quran. Yang salah bukan Quran, kita yang salah. Jadi soalan ini baik. Ini menunjukkan yang bertanya ni dia tahu tentang apa yang terjadi. Mudah-mudahan kita terus mengaji, kita terus istiqamah. Allah jadikan kita orang-orang yang beriman, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah jadikan negeri kita baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur.
pemimpin adil dan amanah, keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, anak keturunan kita soleh dan solehah, dan kita semua mati husnul khatimah, masuk ke dalam surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usia mulai berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, abang, kakak, adik, sahabat jamaah dimanapun berada, ma'akal tafa'afnaita, makanan yang dimakan berubah menjadi kolesterol, diabetes, jantung, gula, dan lain sebagainya. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan ke pakaian, busuk, lapu, ketinggalan zaman. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang diwakafkan, disedekahkan, itulah yang akan kekal abadi. Rumah besar hanya menjadi kenangan, lapuk, berlumut, tumbang, tinggal. Ada kelas yang dipakai para penghafal Quran, itulah yang kekal abadi, mengalir pahalanya untuk kita. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Satu lantainya 4 kelas, totalnya 16 kelas, tempat santri belajar. Yang sekarang santri belajar di asrama. Asrama bisa dibuat kelas, tapi nanti pindahkan ke kelas semua. Mari kita support pembangunan, kirimkan semen, batu bata, kerikil, pasir, besi, dan lainnya melalui rekening BSI 767 7777227. Sekali lagi 767 7777227 atas nama Yayasan Pendidikan Hajah Rohana. Konfirmasinya jangan lupa ke nomor berikut 0811 6650 026. Sekali lagi 0811 6650 026. Berkah selalu, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.